mugusi murubiri ora sembe ono yubwa bagisangio okoretwa mwananchi askofu mkuu senior Dr. Professor murubiri ora sembe ono yubwa bagisangio okoretwa mwananchi askofu mkuu senior Dr. Professor Silvanus Mamioro gethinkinyi kingaini nare kogendeye maseyemo egekogera chabere chinsainye negitageke 50 na isano chabono mambia nare gochase amashabiki yaito erinde rito igore gepindi bono tochake gukwana eye maseyemo nare gochakera se chairman yuito Okisi County mungwano muya sana twanchaine nando gatwariga nibuya chinka kichiri twachete chinsemo chiri cha South Mugirango mware kubwaterana noyo minto cha misiumbae mugakora buya ase chinka kichiri tware goteme mitambo yeito kuigunga ntongende isiko tonyare ko batugukwana ritangani na ko irembiya mono ekenene sana nare gukuburia chairman Motegi Moseti nkikie kogera mukuru kwa mashabiki nande nkikie agereta ritangani ayebwe ko monyene ukabari shabiki nkikie akungusete ukabari shabiki amangana yanko yaburia asengenja abantu bande bagotebanaki babonye buti mwamba bakono gutwagira jisi mikurugaria iko baburire bone bintu bagokora babo ocharo mugaru bakono gwaka babo kichana mukari ngakibono ritangani kabisa ngo chakazure nkikie agereta ukabari shabiki kia baba biamono yo minto Silvanus asenge njo kolente kepindi ekegekia nkikia gerete ngabali sabiki litanga nya samarietane igonkorokwa Safania Motegi Moseti ayeke bandi lakini ayobo shabiki igonkorokwa omusaire Motegi Moseti nkikia gerete ngero kumusaire asenge njo na igweto buya na kumanyanga eriete ligo saire inkiriminate inkanyoranga origin yo mugusi igaruete ko rukongo saire agatambuka agacha gocha go which means ingero ka origin yo mugusi yes kai monto ta ko manyangenje iya ainare meaning yerieta omusaire ne orogete origin yo mugusi aso mugusi abet originated korwa okay no ndi bwansi ole siko gali na bakora aboni ngakinga yo mugusi aruete korwa ekikia gerete ngachako boshabiki ena agatagerere chiredi chinde gocha chinde kuru Tanzania chinde kuruai gocha ngacha nkanyora ngabachakire koba bakwegendereri na kumanya na mono ekine kikia gerete ngachako oboshabiki no boshabiki bwane na bochagete 1996 Nadina chagito boshabiki bwana wane kona gendera kuna kuiba bongo gemonyimbo abandi abange babore ngokubwa abandi ko KBC ko Kisumu gocha ekagera na inche bwanje niubu no koiwe kana kwa marieta na komanyana na koigwana na korosho bosani ekagera nkanyana abere shabiki ko no kabari shabiki abantu bande bari gukungusa kabisa abantu muna bona irikare no ntwabwata mashabiki arenge babo monyonjoke mongera yabo KK magetu bumoro na ariko gukurujinse mo jirichi afio okay ngakiria na rigwate banaye gwachagete kunguswa egakogera no buranyore no nyini jire rijiri ariko kwana kuruguse bacheremani chikukungusa chikungusa bono rinde gocha 6 FM 94.1 keke gia kungusite na egento kia ngusire gocha Kisi FM eyambere irange ngochera amagoro ekinekamo ekende yadwa drobo semia bwomonu oito bweke gusi orange na inche nande erenka mono ekine kikia garanje nangusikire gocha Kisi FM egera toba asobwamo na kogendera na masoma ara abororo kogendera igo nango cha kusabanga ekikia garate ngacha kuboshabiki mboli na kaigure. Asante sana. Biamono sana yo minto chairman Motegi Moseti na rekora. Tinda akora. No ro jenkare ko enda si. Tinda akora. Ndongere na reko gote. Asingincho yayu egere ngote bia mangana geteiga no nyetura akora asinini esingincho turakora asinini. Ogotagerera. Igobode gente kinkaronga giachakira kona goswanga na manyinga gocha kana goswagocha paka ite karimeri memisipi nacha naba igana ikanga mwaka 2005 iga na kamenyira na amenyete sikwe karobo koreka dubuga sote ngacha kaiga kana